United Student Union of Karbi Anglong USUKA ahin pen DPCKA asahem along pherangke amei kepha. Aning kipung arat atum Jengkha Police Patrol Post katengkheng. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Sami Rani Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Aningkanvang asonsi piningkan mate 2021 aningkan apharman Karbi Riso Nimso Rong Aje nangkelelo. KCS ahin pen Taralangso Karbi People's Hall along sikpon bomlo. Lasonsi Thangthang niphai 30 arni an phan 70 an kekim kerang tanglo lapen piningkan ke asap paprekchet asonsi theklongpo pusi KCS ameiphu Chandra Sing Kro pen than pachini. Kadokave solangdo Karbi arat aphan ta kachetongdun peji aphan pachini. Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aphan kachesik chedang. Tirikam Amei ahin pen dosde sangse asai kacheklem ajok non an phan 100 pen phan 70 an abangke kechun pon asonsi neli theklong. Pen non phan 30 along keklem pon nangji. Lasi la phan 30 keklem pon nangji amo abangke la apor ateng pen petang pon nangji pu neli ning thedam. Athe abangke reception committee mate Tirikam Amei ameiphu kongchun abang pen chenglok kedo-an sub committee a convener atum jo pedap ajo pu pen alo pu pen asai cheklem abang neli theklong. Lasi neli ning thedam parpik apor ateng pen petang pon nangji pu. Lapen penang 47 aneng Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon pon ahut non ateng kachini pon ateng pulote penang alarmu kachetongji do. Si labangso arong aje klar pen kepachun ponji aphan pulo tangte bangphutin a Karbi arideng alongsi arpu do pusi neli abangke choningri pon. Athe Karbi akhei ajutang, Karbi akhei arong aje kethenei pulo tangte Karbi Riso Nimso Rong Aje helo. Si labangso arong aje ingsamjin pen kepachun ponji along bangphutin a Karbi arat atum nangkacherap nangkachetongdun pen chenglok monsam kevan along un-an nangkabor-idunji aphan neli Karbi Jutang Asong Tiri Amei ahin pen choningri padikrim. Lapen isi Karbi arat aphan kachoningri thule thora abang lahenlo. Ilitum akhei arong aje pirthe ahong chetai along kengkam kachejordun thekji aphan angri isi angdon isi henlo kedo kenangsot. Si labangso angri isi angdon isi kedoji along pindeng sumpot pen chenglok asontin amo sita emethangsi chepaklang pon nangji. Si bangphutin a Karbi atum ta rong aje aklam along kevang pinsonon alonon methang apindeng kachepindeng pen kevangji aphan choningrilo. Jasemet pet sopinso atum kadokave choklim le pupe seta Karbi apindeng, Karbi achoi hongthor tame, kalite poho sitame, matangte jarong sitame, eson nole eson abangke nangchijirlok nangji pusi neli abangke choningri ingtung. Traditional Exhibition cum Sale Sub Committee a convener Maikon Rongpharpi pen kepachini pon ke kulat ahem kekim kerang ketanglo lapen pining 47 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje ke alon dopikji. Kadokave kulat kebidunji atum aphan vang pen methang methang akulat alon kechepidunji lapen chepeklarvet pen kebidunji aphan pachini. Neli men ke Maikon Rongpharpi. Ladak penang an nelitum member samet do. Nelitum a chairman abang ke Prabhat Chandra Taro. Lasi nelitum labangso traditional exhibition labangso a complex along abang ke non neli kechethek pon long abang ke ba kadokave samet theklong phronglo. Ladak nelitum kekim kerang punon kadokave punon. Dak isi information nelitum kadokave aphan kepiji pu abang ke lahelo je, laso kulat nangkedo atum kadokave aphan sitame, mask abang compulsory labang pado nangji pulo. Lapen, Kulat along alangtum jitu anuttin adontin laso kulat abang amen chibipon nangji. Amen chibipon nangji, lapen ladak compulsory isi abangke mask do nangpo, adukan tin along tame sanitizer do nangji, jitu world laso pandemic corona dokok ajoine. Lasi labang nelitum information isi non nanglitum a-through tame chipilonglo, ning aronglo. Lapen ke nelitum sitame penap si room allotment piji laso si chethan unpo pusi kenel mathalo. Lapen ako isi information dothulang cleanliness abang. Mane adontin adukan atum sitame anije nije laso adukan arlo abang chepat, mane ingthirver nangji. Mane kedo kethak pen chenglok, kaperi kachingthang pen chenglok. Mane dukan kedo atum an sitame anije apendeng pensi mane dukan ta do nangpo. La mane pini ne address pen jang paham pahom abangke nelitum allot pipe. Lasi alangtum aphanta nelitum ta isi system dopon reception pen cleanliness jitu dukan kedo keme kapangthir laso ajoine tame dak first, second, third an nelitum mane nong-e piponji labangso kulat pen. Sangpi Maikon Rongpharpi keningje alam ta ahoklo, penang ke aningkanvang pen ason penang aningkan abangke ingdeng 47 Riso Nimso Rong Aje Taralangso kebipon Karbi Traditional Market along abang kekim kerang penang chuneng pen penang abang asapso prekchet lapen alangli Sangpi Maikon Rongpharpi sitame la kekim kerang decorator atum aphan sitame chorolo lapen a-decorator alangli non ilitum alongsi do soyong, alangli arta kekom pen lapu-an keklem thek asim keme pu alanglitum penang an amonit ta choro abang dolo, alangli henlo Longkiri Terang penang 2021 alangli arta kekom pen kadak Karbi Riso Nimso Taralangso Rong Aje kebi along, klam along, Karbi Traditional Market la kekim kerang kethek lapen asim ke keme kethek ponlong neli ta emek hini pen thekdun longlo lapen rat det la kethe muchot chot ta alangliphan choro abang dolo lapen neli ta rong asar ahin pen sitame alangliphan chorolo. United Student Union of Karbi Anglong USUKA ahin pen Thangthang niphai sirkep arni DPCKA asahem along pherangke amei kepha. Aphrangsi USUKA asong ahin pen DPCKA ameiphu Digonto Teron lapen kongchunbang Danielson Bey aphan arjupon. USUKA ameiphu Bibison Teron ahin pen kepachinipon ke non kacharibom asorkar BJP atum sai keklem kepatangte dopiklang. Sorkar pen rat aphan kevan pini pu ahemso kipipon nonpu anta kepatangte dopiklang. Rong atok malom hemso kekim kerangpi nonpu anta anujok lapen tin kedipde lasonsi bikrai saidelang pusi alangli pen pachini. Lapen ningkan isi hini pen patang lapo pule kopi apotsi non anta patangtedetlo puta USUKA ameiphu pen karjupado. Pen hemso kekim pu nangji. Sitame labangso scheme pen jitu labangso hemso kekim kedam abangke ko-an ma aron ateng keklem nangji hala abangke thekdam longle. Si ba project ateng pulo tangte koson ma keklem nangji hala abang klemkledet alangtum abangke. Pin ongdung adim abangke nelitum kahumri dam abangke thekdam long, kacharli abangke theklong abangke. Labangso ahem kekim abangke aron ateng pen kali pin. Itum tin ke jitu kebonai nangji adim bonai nangdetlo. Floor kabonai nangji hala ta bonai nangdetlo. Mane so pekjam labangso kenangsot asai jitu keklem nangji jitu a-estimate ateng pen, jitu a-project ateng pen hala abangke klem nangdetlo. Si labangso aron re thepiklo. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arlo Longkre isi a-block along ta labangso PMAY-G ahemso kekim aron re the-o. Lasi labangso aphuthak abangke ketarlip padun nangji, inquiry dun nangji, departmental inquiry dun nangji pusi kedamtang 18 November 2020 aningkan, November tarik 18, 2020 arni, DRDA EM Madhurjya Dikhel Phukan aphan nelitum chetongsi memorandum pilo, mane pinpur alo pilo. Lapen halabangso pinpur alo pidam ahut ta alangli lamchak nangpidunlo je labangso ketarlip jitu labangso PMAY-G ahemso kekim aron re thepik, ladak mane anomalies do, ladak mane corruption the-o, laso aphuthak abangke ketarlip paduksi kechokchevek, adai kedovek labangso ju, laso along kecherapdun asai thi do-an aphan jitu officers pen chenglok, GE Gram Sevak atum aphan aron ateng saisi hem kangsam ta pengpusi. Sitame pini arni abangke chiklo arni pleng-etlo, chiklo arni par-etlo, tame labangso inquiry, labangso ketarlip arni abangke, pini abangke thekdam longledetlo. Lasi nelitum matha nangkoklo je, labangso itu aron re kethetang, labangso PMAY-G ahemso kekim aron re, kethedung, labangso unit ketangte along abangke, labangso along abangke BDO, JE, Gram Sevak, Gram Sevika pen chenglok non kachari abang labangso BJP sorkar ajahak asong jap pulun ta thedung kacherap dup si nelitum matha abang. Lapen aphra ta non labangso mo pen pubang DRDA EM Madhurjya Dikhe pukhon tame ladak abangke thedung kacherap dup lapen Commission Raj alangli kejapon si Commission Raj duk solai bom si nelitum abangke matha abang nangkok. Lasi labangso Madhurjya Dikhe pukhon alangli abangke amenang jongjong a-department, labangso DRDA department kelang chari thekthe, mesen pen kesolai thekthe, mesen pen functioning thekthe apot alangli abangke labangso itum DRDA EM anghoi, kedeng ke out, mane avelo, mane apun achak kechok abang kalilo, lasi labangso DRDA EM abangke arpu pen abangke prapjin pen chi-o nangpo, su nangpo pusi nelitum abangke pudam nangkok. Athe labangso PMAY-G ahemso pen abangke labangke keduk kelak arat aphansi kepanong pi. Dak lasi laso along abangke labangso a-department kesolai thekthe, labangso department itum kachari kachelong thekthe pusi alangli abang ta, labangso a-department itum kachari, ma laso arpu kedeng abangke alangli abangke apun achak kechok abang kalilo pusi nelitum abangke pudam. Sir Dharampur along 2021 aningkan apharman 48 angdeng Karbi Lo Charli Asong ningkan isek ameipi Thangthang niphai 7 arni pen niphai 9 arni an nithom abaha kapeman pon along Self Help Group atum kacherap kachetodun. 48 angdeng Karbi Lo Charli Asong ningkan isek ameipi kepeman pon along thanbang Sangpi Anita Teronpi pen japonsi Sir Dharampur arlo Acho Self Help Group, Sarklar Self Help Group lapen Kretrok Self Help Group atum aphan pangrumsi Choran Kintin along kiru kethai kechepedukpik ajok ning kangsam pen rat atum mate ahin ahin KSA aro arim pen kevang atum pen choro tekang. Thanbang Sangpi Anita Teronpi lapen Kretrok Self Help Group atum nithom kebi pon along adap apor pen karkok karphek lapen kepangthir asai heihei keklem kedam cherap chetodunsi jaimek mesen pen pechun pon. An dak chingrumpet ke Self Help Group mate la sorlo atum do-an ke 16 an Mohila Group do, Self Help Group do. Nelitum un-an ke dak cherapdunpo pusi ningthelo, do-an tame cherappetlo. Lapen ke dak KSA asong mate Karbi Lo Charli Asong atum ningkan 48 dak nangkebi ke nelitum nening karongpik ajoine si nelitum sorlo atum ta cherapdun pen kam pachundunpo pusi ning chakalo lapen lasi Self Help Group do-an chingrumpet pen, 16 a Self Help Group do-an chingrumpet pen lasi kapangthir asai ta denglo lapen ke keron kebak asai ta cherapdunpo pusi ningthelo lapen Self Help Group do-an ta nelitum chingvai chingsai pen pachundunpo pusi ning akhal. Nelitum kadokave sitame la kebi kerim lapen kecho kejun along sitame kepangthirdun keron kebak lahai asai si nelitum ke chepathik ponlo. Ante la non ladak loan chepate along koloso Self Help Group atum lo ame ake chepatedunji puke? Labang ke nelitum abang Self Help Group ke kali, lake Klardang Self Help Group atum abang si laso chepate along ke chepatedunpo. Conference 48 conference kebi pon lake ning chethepik alam lo. Si nelitum kopai keme pusi mane nelitum ning kangsam lapen Self Help Group pen nelitum pangtang pen nelitum ladak kiru kethai pen danglok lapen non ephrang kevangji pusitame lason nelitum Self Help Group pen kapangthirdun lapen non ladak kapachunji pusitame nelitum Self Help Group pen pangtang ponpo. West Karbi Anglong Jengkha Police Patrol along Thangthang niphai 7 aningve aning kepung arat atum katengkheng. Police hele ke-ap pen areng ahu keso bang kethom. Hele amu kero bang hini atum aphan Diphu Medical College and Hospital along an se kelangdamji aphan kepon nang. Birta kachinidun ateng ke ingdeng 72 VDP convention padodet aphi ajo cultural function kedobom ahut inut arta kejumhek aso hor kangri pen huri bohong theklongsi police atum nep ingnang ponlo. Bangso kangnang kethekdunlong ajok rat atum chepengsi kepejokdunji aphan police pen chesongdutsi harlong kevar, hem kepri, barricade kepeheno, police aven kepeheno lapen penang an police atum areng sunanglo. Laso ajok Guwahati pen DIG P Satyaraj Hazarika nangsunsi kadokave alam chini ponlongsi Jengkha arat pen kachingvai chingsai padopon. কালি যোনটো ঘটনা ঘটিছে, এইটো বৰ দুৰ্ভাগ্যজনক। এটা VDP অনুষ্ঠানত হৈ চলি থকা সময়ত ইয়াৰ দুষ্কৃতিকাৰীয়ে গৈ পেলাই যিটো তেওঁলোকে থানাৰ আৱাস পত্ৰ যিখিনি ভাঙিলে, যিখিনি আৰু তাৰ প্ৰতিক্ৰিয়াত এটা মানে আনৰুলি জনতা হৈ পেলাই তেওঁলোকে যিখিনি বেয়া কাৰ্য কৰিলে, তাৰ কাৰণে আমি এতিয়া আমি জোৰ তদন্ত চলাইছোঁ আৰু দোষীক আমি কাৰায়ত্ত কৰিবলৈ মিটিং আছে, আমি মিটিং কৰি লওঁ ৰাইজৰ লগত, তাৰপিছত আমি চেষ্টা কৰিম। এইটো হ'ব নলগা ঘটনাটো হৈ গৈছে, গতিকে সেইটো আমি দুখিত। চমুকৈ সেইটোৱে ক'ম যে এইটো দুখিত হৈছে, সেইটো হ'ব নালাগিছিলে। আৰু আমাৰ কেনেকৈ হৈ গৈছে সেইটো মানে হ'ব নলগা কথা আৰু ক'বলৈ গ'লে হ'ব নলগা কথাহে বা ঘটনা হ'ব নলগা এইটো হৈ গৈছে। তাৰ বাবে আমি দুখিত, মোটামুটি আমি দুখিত হৈছোঁ, কাৰণ এইটো মানে অশান্তি এটা পৰিৱেশ মানে লৈ অনাটো আমি এইটো দুখিত হৈছোঁ। তে এনেকা ঘটনা হোৱাৰ পিছত আমি গম পালোঁ। তাৰপিছত আমি প্ৰায় এইটো দেখিলোঁ কিবা tin as, bill' 20, তেনেকা ল'ৰা ছোৱালীবিলাকে পাথৰ লয়, এই পাথৰ মাৰা মাৰি সেইটো। তাৰপিছত কিবা পুলিচবিলাক ফায়াৰিং হৈছিলে, তথাপি পলাই যোৱা নাই। আমি বহুত কণ্ট্ৰল কৰিলোঁ। আমি ৰাতিপুৱালৈকে আছোঁ, এই as deputy adviser হিচাপে, লগতে কিবা আমাৰ VDP committee, district committee, পুলিচৰ ইংসিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি CO, BDOবিলাক আমি বহুত কণ্ট্ৰল কৰিলোঁ, কিন্তু উপায় নাই, এনেকুৱা ঘটনা হ'ব বুলি কিবা এইটো বহুত দুখ লাগিলোঁ। Si kachelangbom abangphu atum Diphu Medical College and Hospital along Bismo Teron, arta 15 lapen Hojai hem along Moheswar Inghi, arta 19 police arideng kachingnang atum lake Prodip Teron, arta 20 lapen Khorsing Bey, arta 15. এতিয়া গুলী যে এতিয়া মাৰি দিছে, মোৰ ল'ৰা যেনিবা বেয়া কাম কৰিছে। এতিয়া মা বাবাও আছে আৰু থানাত ডাইৰেক্ট লৈ যা। এতিয়া মা বাবাক বিচাৰিলেতো আহি যাব। এতিয়া মোৰ ল'ৰাটো গুলী লাগি গ'ল এতিয়া। এতিয়া মৰি গ'লেতো এইটো কোনে দায়িত্ব, কোনে দিব এইটো মোৰ ল'ৰাটো? কি ভুল কৰিছে জেলত দিয়ক। মা বাবা আছে, তেহে মা বাবা আহিব না বিচাৰি। Non malomso apor aphan birta mo ingtonpon ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Sir Production pen kasonse pon Rasik pu video album non Thangthang achiklo angbong Sir Production YouTube channel along thekpon longpon. Video album along cheparjan bangphu bangphi lake Generalson Hanse lapen Nirmili Teronpi. Lunsepo lapen lunsepi lake Sonjit Ronghang lapen Nitip Timungpi. Lapen music abangke Horen Tokbi lapen labangso video album produce lake Prima Teronpi ahin pen. SARA License Holder, Private Security Agency, Regulations Act 2005. Head Office, Diphu, Karbi Anglong, Assam. For more info, contact Bimal Killing, 9390632433, or mail at bimalkillingk7@gmail.com. Your every move are noticed and will take you to the next level. Ning kachethe do putangte chunvekji. Nangkengkam alongsi nangkai chetheklongji. You can make your future bright from here on. Suri suri adancer atum eson akemang pen. Laso kemang ke kachepahai henlo. Dance Karbi Anglong Dance Season 5. It's your turn. Ru Semsonsing Ingti Talent Hunt Society presents Dance Karbi Anglong Dance Season 5. Audition started all over Karbi Anglong. For more information, contact 6000818947. Dance Karbi Anglong Dance Season 5, only on KAT Television's network. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Nilip constituency kaparlo Chokihola Vophong Teron arong along hithi ahem kekim kerang kapetangte ajok rong arat atum kesung lapen kaningri aputhak KAT News asahem along birta nangpale. Hithi lake kenangsot binong, athe chojor cholan atum aphan lapen kachonam kachoret atum aphan setame rat atum joike joivan do. Bonta tebok het ahithi ave pulote akehelo an kedamji aphan akesik sak do. Lasonsi Chokihola Vophong Teron arong arat atum setame hithi tebok het kave pen akesik sak chetong nanglo. Lapuson apor ahut sorkar pen MSGP scheme pen hithi ahem Vophong Teron arong along kimrang piponlo. Laso ahem kelong pen rat atum aning cheparong rinti. Lasi rong isi arat atum setame chingvai chingsai pen laso ahithi kepatheji aphan chek pen chenglok kenangji ason an setame cherap chetodun. Bonta isi ningduk meme alam ke labangso ahithi ahem kekim kerang ningkan phli pho pleng-et aphi ta non anta rat atum ketang theklongledetlo. Lasi Vophong Teron arong arat atum jasemet pet labangso ahithi kepetang vekji aphan sorkar aphan kachiningri pado. Ketangte alam aputhak alanglitum kelangji aphan kevang apotsi neli akero pilo. Lasi lasonlo labangso ahithi chenghamlo. Setame ningkan phli pho an bak par-et aphi tame labangso ahithi patangtedet ajok non an tame nelitum hithi amahang pathek-et aphi tame, hithi kulat pedun nang pu amahang pathek-et aphi tame non an tame ting tame avelang lapen ahem ketangtedet pen ajok penang kasiksak dolo. Lasi nelitum, neli kematha pen lapen kachiningri abangke labangso ahem kekim chengdetlo lapen kepatangji aphan tongke sorkar pen bill pen neli tong pipedet ma, ma tangte keklem kachepatirpi atumsi labangso ahem kepatangte ma labangso neli karju kangtunglo. Scheme amen pilo? Lake neli kachinidun ateng abangke MSDP scheme bon. Setame prai ningkan phli, ningkan pho bak aphi an tame non tame lapu New York parjar prang anchotlo. Nelitum ningthelo labangso market shed sorkar atum nangpilo pusi rong asor aning thepikpik pensi pulo tangte tangda prangpo apot hithi parjapdun nang pusi chingki chingvailo. Lapen chedon sarsi rong pen chek adon tin mename chek chirungsi akenang adim an ke hem suai hui chikimdunlo. Setame non an tame labangso ahithi kepatangtedet ajok labangso ahem kepatangtedet pen ajoksi non abangke ahithi tame kachinghap thuji asonsi angring dokoklo. Athe bepari atum vangpo ingni athai ave lapen asarnung ave labangso ajoine masi hithi abangke kachilut thuji angringlo. Lapulo tangte nelitum ning kachethe ateng pen abangke ale avedet asonsi nelitum chetheklonglo. Lasi neli chiningri long rong asar pen prapjin pen labangso ahem akaprek step dengthura labangso ahem kepatangji aphan nanglitum sai dengmontha pusi chiningridunlo. Aphi seta labangso bojar patangte ebeng an kimhoi pen non ningkan pho, ningkan phli an dolo nangkimthuthedetlo, patangponpedetlo. Lasi labangso aputhak ke nelitum abangke ningduklo, athe ladak nelitum rat atum pen rong isi chepaduk pensi labangso abojar abangke nelitum abangke non bepari atum aphan nelitum hangsi ladak bojar abangke nelitum pangchengpon tang-etlo. Seta labangso abojar nelitum ingpupondet pen non anta labangso abojar government pen labangso ahem nangpatangtedet abangke nelitum rat atum abangke ningduklo. Lapen non bepari atum aphan kepadoi aphan nelitum rong asor methang achek aphelangjin tak lason kachirung pensi nelitum non labangso ahem kimponsi nelitum bepari atum aphan padoponlo. Puvoiphit seta non an abangke labangso nelitum kikimpipon ahem abangke non abangke heno-etlo, lasi non nelitum rat atum abangke labangso ahem hako kekim thuvoi aphan abangke nelitum abangke siksak dothupoklo. Lasi government atum aphan nelitum aphan kechiningri mate kepili ke lahenlo je alangtum puthot labangso a-scheme mate labangso ahem nangpachetang, nangpatangji aphansi nelitum ahin pen chiningriponlo. Komantu pen labangso bojar kangpu ke? Komantu aningkan? Labangso abojar kangpu nelitum 2016 aningkansi kangpupon. Kopi arnisi ladak hithi cholo? Labangso abojar nelitum hithi kecho lake Hukurbar arni. Pini abirta abangke la-ansi kangtonpon iklo, dome thakme, kurvangthu.